Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны, цыбыртӕн абон эфиры. 2008 азы фарӕстӕм августы Цхинвалы уӕнгтӕ цыдысты хӕстон архайдтытӕ. Уыцы цаутӕ ӕрымысыд сӕ хайадисджытӕй сӕ иу. Нӕ паддзахады сфӕлдыстадон интеллигенцийы минӕвӕрттӕй сӕ иу, нывгӕнӕг Джуссойты Иналы райгуырӕн боны цытӕн уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр. Хуссар Ирыстонаг нывгӕнджытӕ хайад исынц Яранскы пленер конкурсы. 14 азы размӕ Гуырдзыстоны ӕфсад Ирыстонмӕ куы бырста фӕсарӕйнаг ӕфсад ӕмӕ техникӕйы ӕххуысӕй, уӕд та ирон лӕппуты бахъуыд сӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнын. Уыдон ӕнӕмсӕр тохы бацыдысты знагимӕ, кӕцы нымӕцӕй дӕр фылдӕр уыд ӕмӕ хӕцӕнгарзӕй дӕр уыд ифтонгдӕр. Цыфыддӕр знаджы ныхмӕ фӕлӕууыны рӕстӕджы ирон лӕппутӕ ӕвдыстой хъайтардзинад. Сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй сӕ бирӕтӕн фӕстӕдӕр лӕвӕрд ӕрцыд Уацамонгӕйы ордентӕ. Паддзахады уӕлдӕр хорзӕх лӕвӕрд ӕрцыд нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтарӕн дӕр. 2010 азы фарастӕм августы гуырдзиаг хотыхджын ӕфсад ӕрбатыдтой горӕтмӕ 12 скъолайы ӕрдыгӕй цыд карз тохтӕ. Цхинвалы хуссар хайы ныппырх кодтой фидауынгӕнӕг тыхты базӕ. Танкты фӕстӕ цыд Гуырдзыстоны фистӕг ӕфсад. Гуырдзиӕгтӕ мардтой сӕ развӕндагыл кӕуыл ӕмбӕлдысты, уыдоны иууылдӕр. Нӕ ауӕрстой никӕуыл, нӕдӕр сывӕллӕттыл, нӕдӕр ас адӕймӕгтыл, нӕдӕр сылгоймӕгтыл. Афтӕмӕй та ацы районы цӕрӕн хӕдзӕртты ныккӕндты ӕмбӕхстысты сабыр цӕрджытӕ. Гуырдзиӕгты ныхмӕ слӕууыдысты ирон хӕстонтӕ. Се хсӕн уыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды ӕфсӕддон Санахъоты Владислав дӕр. Шестой умыдыс овневыдыстам, стӕй уырдыгӕй ссыдтӕн седьмой убьет мошыдыстам сразу уым дӕр тынг обстрел уыдис. Ма седьмой я восьмой ма мыл убьет федтон мӕнӕ цъунар куыд фехстой прямо офтана глазах. Уырдыгӕй уыд райсом раджы нӕ загътой, что едыстут. Окруженный дон стусы бынат уже рафаста, рафаста дон бахызтысты гуырдзиӕгтӕ. Ма дон рахизут. Ма Зармӕ бахызтыстӕм. Ма. Стӕй горӕтмӕ ссыдыстӕм, девятый горӕтмӕ ӕрхӕццӕ стӕм. Хуссар Ирыстоны хӕстонтӕ рацийы руаджы сӕ кӕрӕдзийӕн хъусын кодтой информаци. Ӕххуыс хъуыд алкӕйдӕр, кӕмӕн нӕмгуытӕ нӕ фаг кодта, кӕй та хъуыд уӕлӕмхас ӕххуыс. Владислав куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ фарастӕм августы рацийӕ фехъуыста, Дуадысӕм скъола районы стыр тохтӕ кӕй цӕуы, уый. Знаг техникӕ ӕмӕ хӕцӕнгарзӕй цӕттӕдӕр кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ нӕ фӕсивӕды хъуыд уӕлӕмхас тыхтӕ. Хъуыды дӕр нӕ кӕнгӕйӕ Владислав йе мбӕлттимӕ сӕ ных сарӕзтой ацы районмӕ. Информация уыдис ма детский сады Ос Героевенге детский сад раздам танка исма мадам кӕд исчи уӕд мадам итон боххӕссат мадам ӕспырх кӕнут. Ма папучи иу хӕзарӕй нӕ фехстой, ур бахъуыдыстӕм минут пять-шесть афтӕ зачистка кодтам. Ничи разынд алыгъдис ӕвӕццӕгӕн. Стӕй цалынмӕ детский садмӕ ссыдыстӕм, уӕдмӕ детский сады мидӕг как бахызтыстӕм шеренгу нӕ хаты, мӕнӕ я параллельный героевӕй. Ма Мӕм усы входӕй бахызтыстӕм, ма окошкӕйы куы бахызтыстӕм, уӕд уже чидӕр фехстон ахи лӕппутӕй. Ма ссыгъди тынг. Ма уыдыгеттӕм ӕрохызтыстӕм, зӕ быкъос хӕсджын тӕккӕ ма зыно боснимӕ. Там куы рохызтыстӕм, мӕнӕ я параллельный уынгы дӕлӕмӕ росӕммӕ чидӕр офта 90 школайы дом нӕ ххуыс хъӕуы. Ма боиустам дыууӕ къогобей лӕппуджы уыдис, дыууӕ пограничниктӕй нунгойдӕ ма мохӕртӕ уымонӕй уыдыстӕм. Уӕдмӕ гуырдзиӕгтӕ бацахстой ӕппӕт позицитӕ дӕр, танктӕ ӕхстой хӕдзӕртты, уагдӕтты. Уынгыл сыгъд алы дыккаг хӕдзар дӕр. Фӕмард ӕмӕ фӕцӕфтӕ сты бирӕйӕ. Цӕфхӕстоны ныххуыс кӕнгӕйӕ Владислав йӕхӕдӕг дӕр фӕцис нӕмыджы бын ӕмӕ туг фӕйнӕрдыгӕй лӕдӕрст. Боёфта нолдонмӕ возын сохизын мохмӕ хъӕр кодтон тынг. Мӕ модон мын истердӕм боххуыс кӕнут. Гранатометӕй мӕ хӕзот фехсут. Рисковани уыдис, зыдтон ӕй зын куыд бохизӕм осырдӕм по-любому нӕ фӕсӕфгӕнджысты, фӕлӕ дӕргӕнӕн нӕ зын боххуысын кӕнӕм ма. Бокостӕм ма уӕлӕ усокъускъотӕй силуэт дофтӕмӕ, хстытӕмӕ фӕзылдтӕн дзы фӕстӕ фӕстӕ, фӕсунтӕ фӕсӕфыстӕ фӕччок. Фараст нӕмыджы айгӕрстой буары хӕйттӕ, фӕлӕ Владислав йӕ зонд нӕ фесӕфта, йӕхи баууон кодта гуырдзиӕгтӕй ӕмӕ йӕ алыварс цы цаутӕ цыд, уыдон хъуыды кӕны иттӕг хорз. Фыццаг ма фӕсунтам, буквально 10 метр слыгъдыстам, нолуттун, офтам омин болыл хӕсыдтӕн. Ма дома куыд фӕсӕфтаг, бачан ма тавдай молизм, ма стер зылдта ма дом, да фӕсунтасты нормально дому хамауш момент, ма кодут офтамал дыууӕ очередь бохтуй. Ма гахос холтофта, офалдахтыстам, ма згъалтун все ма ма олостуй, олонна фӕсӕфи, ма олостуй, ма стиад ма иналапута лыгъдысты, алиа. Ма носивкота сорыстуй, иведес сортуй лесницо, ма ма усевартуй, афас болостуй ошхажор сыгъдитенг. Уммадавартуй умдармо босахтан захтавдудис. Тецусвалдарс ма эмон пывудна манома. Ма эмон пывуды кулышуй ма фашайхостуй, ма тогудам нугей фашафтан, нугей нахстуй ма. Ахӕм хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй Санахъоты Владислав хорзӕхджын ӕрцыд иууыл уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх Уацамонгӕйӕ. Уымӕн ӕнцон нӕ уӕды цаутӕ мысын, фӕлӕ алчидӕр хъуамӕ зона, Хуссар Ирыстоны хӕстонтӕ цы хъӕбатырдзинад равдыстой, цӕмӕй мах цӕрӕм сабыр ӕмӕ хӕдбар республикӕйы. 12-ӕм скъола районы тохты фӕмард сты Цыбырты Вилен, Тадтаты Виктор ӕмӕ Гӕззаты Владислав. Цыран фӕмард сты, уыцы бынаты сӕ номыл ӕвӕрд ӕрцыд цырт. Биазырты Стелла, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Цӕгат Ирыстоны ардтой Ӕгъуызарты Асланы рухс ном. 2008 азы августы хӕсты уый хъӕбатырӕй фӕмард гуырдзиӕгты ныхмӕ тохгӕнгӕ. Асланыл цыд 27 азы. Уый Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд Гуырдзыстон республикӕмӕ куы рбатыдта, уӕд. Аслан ма хайад иста террористтӕ Беслӕны скъола куы бацахстой, уӕд сывӕллӕтты ирвӕзын кӕныны дӕр. 9 августы уый фӕмард горӕты ӕхсӕзӕм скъолайы размӕ. Аслан йӕ уд рауӕлдай кӕнгӕ бахъахъхъӕдта скъолайы ныккӕнды чи уыд, уыцы сывӕллӕтты, сылгоймӕгты ӕмӕ ас адӕмы. Знон Мӕскуыйы Чырысти ирвӕзынгӕнӕджы аргъуаны куывтой, Гуырдзыстоны хӕсты рӕстӕджы чи фӕмард, уыцы сабыр цӕрджытӕ, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ, фидауынгӕнӕг тыхты ирон ӕмӕ уӕрӕсейаг ӕфсӕддонтӕ, Уӕрӕсейы ӕфсады салдаттӕ ӕмӕ афицерты рухс ном ссарыны нысанӕн. Уыдон сӕ цард рауӕлдай кӕнгӕйӕ, ирон адӕмы бахъахъхъӕдтой скуынӕг кӕнынӕй. Мысӕн мадзӕлттӕ цыдысты Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Абхазы дӕр. 2008 азы августы хӕсты райдианыл 14 азы кӕй сыххӕст, уый фӕдыл президент Гаглойты Аланы номыл тел ӕрӕрвыста Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Хуссар Ирыстоны адӕмӕн Сергей Меняйло загъта ӕнтысты хӕрзиуджытӕ ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Гаглойты Аланы номыл ма телтӕ ӕрӕрвыстой Абхазы президент Аслан Бжания, Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилин, Хъӕрӕсе-Черкесы сӕргълӕууӕг Рашид Темрезов ӕмӕ ӕндӕр официалон гоймӕгтӕ. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Дзауы районы сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног ахуыры азмӕ. Скъолаты ахурынц астӕрдтӕ, ӕмбӕлон уагмӕ кӕнынц ахуырадон уагдӕтты кӕртытӕ. Иуӕй-иу скъолатӕ та сты капиталонӕй сцалцӕг кӕнинаг, фӕлӕ уал сӕ ацы аз кӕндзысты уӕлӕнгай цалцӕг. Дзауы районы скъолатӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц ног ахуыры азы райдианмӕ. Дзауы астӕуккаг скъолайы сцалцӕг кӕндзысты кълӕстӕ, байсӕрддзысты дуӕртты кӕрӕттӕ, сахордзысты систӕ, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ма бакӕндзысты къӕридортӕ дӕр. Жалюзитӕ сын ныззакъаз кодтам, фӕнды нӕ баджабӕхӕй кӕна. Хицауады раз дӕр ӕвӕрджыстӕм фарста, цӕмӕй нын кълӕстӕ дӕр нӕ фаг кӕнусы скъолайы, мӕн цӕмӕй фидӕнмӕ исты рымысой, гыццыл пристройка исты сӕ пищевой блок дӕр тынг ӕвзӕр уавӕры Хуыцъейы скъолайӕн дӕр ӕмӕ Зауы скъолайӕн дӕр. Рарӕсугъд уыдзӕн Синагуры астӕуккаг скъолайы бӕстыхай дӕр. Йӕ фасадын хъӕуы саразын, йӕ хуылфы дӕр сирыс сӕ первый этажы. Гуфты астӕуккаг скъолайы кӕрты ист ӕрцӕудзӕн асфальты уӕлцъар ӕмӕ йыл сывӕрдзысты тротуарон плиткӕ. Хуыцъейы скъолайы та фӕнд кӕнынц канализацийы хӕтӕлтӕ сывӕрын. Хуыцъейы скъолайы дӕр уым та нын проблемӕ ис канализацияимӕ. Сӕ санузелтӕ сын хъуамӕ скусын кӕнӕм исты нормальный санузелтӕ, фӕлӕ сӕ канализацияма баиу кӕнын хъӕуы, нӕй цъус проблемагонд у, куыд ӕй баиу кӕндзыстӕм, уый дӕр нӕма кӕронмӕ скъуыддзаггонд нӕ. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда банысан кодта, зӕгъгӕ, капиталонӕй цалцӕг кӕнинаг сты Дзауы поселочы сабидон ӕмӕ астӕуккаг скъола. Фӕлӕ ацы проблемӕ аскъуыддзаг кӕныны фарст, ӕвӕццӕгӕн, ахӕсдзысты фидӕнмӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕрӕджы нӕ информацион рауагъдты ӕвдыстам ӕрмӕджытӕ Джиоты Аланы проспектыл сӕрмагонд хӕдзар адих кӕныны проблемӕйы фӕдыл. Хӕдзары фарсты фӕдыл быцӕугӕнджытӕй сӕ иу Джиоты Алина тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндоны фӕдыл разы кӕй нӕу, уый нысанӕн рахызт театралон фӕзуатмӕ. У нас нет Конституционного суда. Почему суд никто не проверяет, какие они решения выносят? Почему? Это что за беспредел? Я 3 года страдаю от несправедливого суда. Сколько это? Неужели хама жертвовала? Неужели я должна с собой покончить? И тогда будет про справедливость. Когда же это все? Когда же у нас будет закон? Когда? Я хочу, чтобы Алан Эдуардович обратил внимание на то, что вытворяет суд, что творится в судебной системе. И это уже несколько лет. Прогнившая система сколько лет продолжается. У кого деньги, тот и прав. Я больше не могу это все терпеть. Я на грани суицида. У меня три кредита. Знали бы вы, как меня пристави, как меня приставы достают. Кумам Рбошанчи, мне уже жить не хочется. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры 15 сентябрӕй байгом кӕндзӕн ног театралон сезон. Ныридӕгӕн дӕр театры коллектив активонӕй сӕхи цӕттӕ кӕнынц 95-ӕм театралон сезонмӕ. Театры актертӕ ахуыр кӕнынц тексттӕ ног спектакльтӕм ӕмӕ сӕ сценӕмӕкӕсджытӕ фендзысты ӕввахс рӕстӕджы. Уыдонӕй сӕ иу зындгонд спектакль «Усгур Гӕци». Паддзахадон драмон театры аивадон къухдариуӕггӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныфс ис, актерты сконд театруарзджыты зӕрдӕмӕ кӕй фӕцӕудзӕн, уымӕй. Уымӕй уӕлдай ма театралон сезон райдайыны фӕстӕ труппӕ фӕнд кӕны Хъӕрӕсе-Черкесмӕ гастрольты ацӕуын. Мы планируем 15 сентября открыть уже новый театральный сезон с премьерой «Гации», и после этого уже будем показывать все эти спектакли, которые находятся в нашем репертуаре. В нашем репертуаре, вы сами помните, что в этом году были несколько премьер, которые мы будем показывать, и в том числе другие спектакли, которые мы уже давно не показывали нашим зрителям. У нас запланирован на Новый год мюзикл «Сказка» по пьесе Алана Устаева «Братья» на тему осетинской народной сказки «Эдельбег Занчембек». Музыку к нему пишет Мурат Плиев, и думаю, что тоже будет очень интересно для наших детей. Хуссар Ирыстойнаг нывгӕнджытӕ хайад исынц горӕт Яранскы пленеры. Уӕрӕсейы регионты минӕвӕрттимӕ уыдон ныв кӕнынц ацы регионы ӕрдз, ӕвдисынц ын йӕ рӕсугъддзинад. 5-ӕмӕй 12 августмӕ горӕт Яранскы уагъд цӕуы пленэр. 2 къуырийы дӕргъы нывгӕнджытӕ кусдзысты ӕрдзы хъӕбысы ныв кӕныныл, Кировы районы рӕсугъддзинад равдисыныл. Пленэры хайад исынц Хуссар Ирыстоны нывгӕнджыты цӕдисы минӕвӕрттӕ Бигъуылаты Рудольф ӕмӕ Тыбылты Махар. В настоящее время они работают, и, как предполагает любой пленэр, в конце, в заключительный день, будет общая выставка. Все работы будут выставлены, какие-то, может, даже кто-то приобретет, есть такая возможность. Хуссар Ирыстоны минӕвӕртты ӕмрӕнхъ пленэры хайад исынц Мӕскуы, Йошкар-Ола, Киров, Набережные Челны, Орск, Пермь, Самара, Санкт-Петербург, Саранск, Тюмень, Ярославл ӕмӕ Оренбурджы областтӕй нывгӕнджытӕ. Не мбӕстаг нывгӕнджытӕ пленэры хайад райсынц ӕрвылаз дӕр. Что включает в себя пленэр? Это не просто общение, это еще и концерты, мастер-классы, выставки. Ездят по Кировской области и знакомятся с культурой, и во многих местах сразу же делают работы. Там представлена не только русская культура, есть еще марийская. Недавно как раз наши ребята побывали в одном селе, где их встретили хлебом с солью, показали концерт, и они остались очень довольными. Яранскаг пленэр у академион, ома ис уӕрӕсейаг нывгӕнджыты академийы патронажы бын. Пленэр ныридӕгӕн у 13-ӕм ӕмӕ уагъд цӕуы 2008 азӕй фӕстӕмӕ. Академион проекты статус та лӕвӕрд ӕрцыд 2013 азы. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Нывгӕнӕг ӕмӕ этнограф Джуссойты Инал Бегейы рухс ном ссарыны нысанӕн Анахарсисы номыл национ библиотекӕйы конференц-залы мысӕн изӕр уагъд ӕрцыд республикӕйы культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Иналы хиуӕттӕ, йе мгӕрттӕ, коллегӕтӕ ӕмӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ мысынинӕгтӕ дзырдтой ӕвзонг курдиатджын нывгӕнӕджы тыххӕй. Мысӕн изӕр райдыдта Джусойты Инал Бегейы хуызисты ӕвдыстӕй. Йӕ автор у Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг, Уӕрӕсейы нывгӕнджыты цӕдисы уӕнг Къадзты Филипп. Равдыстой YouTube-канал «Иудзинадӕн» цы интервью радта, уый дӕр. Нывгӕнӕджы ӕввахс ӕмгар, культурӕйы министр Зӕгъойты Рада банысан кодта, зӕгъгӕ, уый уыд алыварсонӕй дӕр размӕцыд адӕймаг. Ӕнӕдызӕрдыгӕй дзы дзурӕн ис ӕрмӕстдӕр ӕппӕлӕн ныхӕстӕ. Джусойты Инал уыд диссаджы гоймаг. Йемӕ ныхас кӕнӕн уыд цымыдисон ӕмӕ дзы адӕймаг иста ӕгӕрон ӕхцондзинад. Йе хатт уырнгӕ дӕр нӕ фӕкӕн адӕймаджы ахӕм ӕвзонгӕй, ахӕм сӕрдмӕ чи бӕллыди, ахӕм адӕймаг. Сӕрды рӕсугъд фидар къахсӕфтӕ чи кодта, ахӕм адӕймаг. Ирон саг лӕппу. Абон дӕр ахӕм адӕймӕгтӕм хъавы, мӕ се хсӕн нӕ, фӕлӕ сӕ разӕй сӕвы лично мӕнӕн мӕхицӕн Джусойты Инал. Джусойты Инал райгуырд Цхинвалы ӕвдӕм августы 1976 азы. Йӕ фыд уыд актер ӕмӕ нывгӕнӕг Джусойты Лео, йӕ мад та филолог Наниты Лидия. Йӕ цыбыр царды йын бантыст йӕ фӕстӕ нывкӕнынады къабазы хъӕзныг бынтӕ ныууадзын, мифологи ӕмӕ символты дунейы фӕдыл йӕ куыстытӕ дисӕппарынц сӕ арф мидисӕй. Джусойты Инал стыр хайбавӕрд бахаста зонад-иртасӕн институты этнографийы фадыджы куыстмӕ. Тугъанты Махарбеджы номыл Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны ног фӕлтӕр нывгӕнджыты схъомыл кӕныны хъуыддагмӕ. 2010 азы августы хӕсты рӕстӕджы уыд хӕстон архӕйдтыты активон хайадисӕг. Джусойты Инал уыдис Ирыстоны аивадон интеллигенцийы ирддӕр минӕвӕрттӕй. Ӕмӕ йӕ нафонмӕ дӕр хъуамӕ рауагътаиккам бӕргӕ чингуытӕ дӕр, мӕнӕ открыткӕтӕ дӕр йӕ репродукциятимӕ. Цӕмӕй адӕм хуыздӕр зыдтаиккой йӕ сӕрдмӕ йе сфӕлдыстад. Интеллигенция – это разумеющий. То есть человек, который понимает, что вокруг происходит, что должно быть, как должно быть. А Бегей все чувствует. С ним же было необыкновенно интересно. Просто необыкновенно, потому что он не просто о чем-то говорит, он это чувствовал вот всеми фибрами души. Инал уыд ирон литературӕйы антологийы цыппар томы иллюстратор ӕмӕ ма ирон-болгайраг хӕлардзинады ӕхсӕнады эмблемӕйы автор дӕр. Уый сарӕзта 1989 2000 азы гуырдзиаг-ирон хӕсты амӕттӕгтӕ ӕмӕ хъайтарты номыл мемориалон комплексы макет дӕр. Джусойты Иналӕн йӕ цард аскъуыд ӕнӕнхъӕлӕджы. 2015 азы ӕстдӕсӕм декабры 38 аздзыдӕй. Бегейы амӕлӕты хабарыл стыр зӕрдӕрыстӕй сымбӕлдысты, чи йӕ зыдта, уыдон иууылдӕр. Йе мгӕрттӕн та ацы хъуыддаг ссис трагеди. Соборӕг нӕуидӕр ирон мифологимӕ иуыл уарзондӕр персонаж уыдис мӕ кӕд уарзтон мын Бегей ноджы нӕуӕг тынгдӕр бауарзын кодта, уымӕн ӕмӕ ма мын ӕй уынын дӕр фӕкӕнын кодта, куыд рӕсугъд у ӕмӕ цы хуызӕн исгӕнӕн Бегейы цӕстӕнгасӕй ӕмӕ уа уыцы диссаджы персонажмӕ. О нем можно говорить, говорить и только хорошее. Он очень любил детей, любил людей. Он столько любви отдавал, что поэтому нам его не хватает. Как художник, с ним бывало всегда прекрасно общаться. У него было очень много прекрасных идей, проектов, которые, к сожалению, не были воплощены. Ссӕдз фылдӕр рӕстӕг уыцы рӕстӕг ноджыдӕр ӕз адӕймаг уӕддӕр ӕмбарын. Уый ам куы уыдаид, уӕд мӕнӕ Филипп Львович куыд дзырдта, бирӕ къахсӕфтӕ сарӕзтой, мӕнӕ сӕг дӕр нӕ фаг кӕны. Мӕнӕ фаг кӕны ӕрмӕст мӕнӕн нӕ, нӕ фаг кӕны Гасситы студент зӕгъджы, чи зоны бӕрзонд ныхӕстӕ сты, фӕлӕ йын ӕндӕр ӕндӕр хуызон нӕй гӕнӕн зӕгъын. Сӕхи фыд-зарджытӕ сӕххӕст кодтой Гуыцмӕзты Инна, Цоциты Анна ӕмӕ Алла Кокион. Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 20. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 17. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 17. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 28 градусы, ӕхсӕвы та 16. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 29 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 18. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народов фембӕлды эфиры.